Nws txeeb los ntev heev lawm, kuv hais tsis tau. Hnub no kuv thiaj li hu nej tuaj nrog kuv txiav txim kom nws tuag sai li sai tau, tuag hmo no pauj hmo no, tuag tag kis pauj tag kis ntag na. Kom raws li kuv lub siab xav siab nyiam mas. Tub Maiv, koj yuav hlawv xyab kom kuv tuag, koj tau koj daim qaub teb ua xwb yog? Koj tus Looj Tsos ntawm koj na, kuv tsis tau thab txog koj piv xab nkab na. Koj yuav tuaj rho tsiam taw rau kuv lub hauv siab no, koj puas paub tias phiv mas tas 12 lawm na? Kuv thov tab tias no tam sim mas tas 12 yog phiv koj mas yog. Koj hlawv cov xyab lawm koj kom kuv tuag kuv tuag ho tsis phiv yog? Kuv cuam foom no na, kuv tsis yog tuav koj npe los noj koj nkauj. Kuv cuam foom rau mab rau suav. Luag txeeb kuv tug tiag tiag, mob kuv lub siab kuv thiaj hu thiaj ua na. Koj hais tias mab thiab suav, ua cas koj tsis hais tias hlawv cov xyab no kom xeem pas, xeem kha mis, nim no thiv phoob, nim no moj xwb, lawv tuag cas koj tsis hais txog mab kom tuag kom tuag kom tuag xwb ces yog kuv xwb na, koj daim qaub teb na. Ua cas koj ho tsis tuaj thaum uas kuv pib txiv yeem tiag, kuv hais cov npe ntawd na? Ces koj hnov lo nyuag kawg xwb es koj yuav hais tias kuv piv tua koj no. Kuv tsis tau tseg koj na, Looj Tsos. Yeej tsis tseg koj. Ntau ntau kom txhais tes no dam kiag ces tib tes dam kiag kuv tib nrho. Koj cov hnyuv npau taws tua kuv rab riam no xwb. Koj rab riam thiab koj txhais tes no koj puas tawv npaum li kuv cov tas pum no. Tag kuv tib khoov ces kuv tib nkaug, tib khoov ces koj hauv pliaj tawg tawg koj los. Tau kiag kom tes los mas. No kiag, no kiag. Tsuas neb tus los na. Tsis txaus siab ces kuj mus foob rau nom tswv, txhob li ko. Hais rau koj na, kuv yeej yuav mus foob koj xwb na, koj fiv yeem kom kuv tuag na. Tsuas ntej mus na. Ces yog, ces yog tas koj tuag lawm. Koj tau thaiv os, tau nplog. Pab thaj nam npis na, hnub no koj los na tub Maiv tuav kiag tej xyab fiv yeem kom kuv tuag, nws tau nws daim qub teb ua. Yog li no mas nws xav kom kuv tuag xwb, nws daim qub teb yog kuv poj niam nkaus na, tuaj tham rau koj ua txwj ua laus, koj sim xyuas seb thiab koj nrog kho qhov no na. Pab thaj nam npis na, kuv yeej tau fiv tiag, tiam sis kuv tsis tau tuav txog tus Looj Tsos los npe na. Mab txeeb kuv teb pem roob, kuv tsuas fiv kom mab tuag xwb. Yog nws foom tias kom ib tug mab tuag cas nws hais tsis txog ib tug mab nws lub npe. Mab npe yuav tsum tias xeem Pam los yog xeem Kha Mis los yog Thiv Phoob los yog Xim Pov Xwm, yuav tsum hais txog mab npe me. Nws yeej hais tsis txog mab npe, nws kom tuag kom tuag kom tuag ces yog hais kuv xwb las as, kuv tsis txaus siab qhov no lawm. Tau ho hais li no, nws yeej nyiam kuv poj niam na. Kuv nyob na Vib Nais na, kuv nyob tim Khej Yim, nws nyob Khej Xya, ua cas kuv chim siab hwv yog li ntawd ces kuv khiav nyob tim Khej Tsib Khej Cuaj tim toj ntxas, nws tseem siv khiav nyob kiag nram qab tsev txiav yeeb thiab. Kuv chim siab tshaj plaws, kuv khiav kiag nyob pem Khej Me tim Mus Kaum, nws tseem siv nyob Mus Kaum thiab ntawm Nyiaj Choj tog tsev thiab. Koj sim xav tus tib neeg tsom kuv es nrhiav lub sij hawm kom kuv tuag es yuav kuv poj niam yog leej twg? Tub Maiv tiag. Kuv tsuas caum kwv caum tij xwb na. Kuv tib leeg xwb, qhov twg vaj kuv tsuas nyob qhov ntawd xwb na. Kuv tsis tau caw koj tus Looj Tsos ntawm koj no. Kuv hais rau koj na Tub Maiv na, koj yog ib tug kuv los neeg Tub Maiv na, koj kwv koj tij tuag tag teb chaws Nplog na, koj kwv koj tij mus Kas Nas Das mus Amelikas tag na, cas koj tsis mus, koj raws wb ib niam txiv tas li xwb, raws muaj ob peb qhov chaw, koj puas yog tus txhaum mas koj tsis xav na? Yog koj tseem muaj a naj qhov qub na, muaj phom riam na, koj yeej xaj thab ham muab kuv pav, koj rov qab txeeb kiag koj tus ub hluas nkauj na, paub tas koj tsis pom kuv khiav los lawm pes tsawg qhov chaw, koj caum kuv qab li caum kuv qab xwb na. Lub ntiaj teb no na, kuv yeej muaj cai nyob txhua txhua qhov chaw na. Tib neeg nyob qhov twg kuv kuj nyob qhov ntawd xwb las. Es koj yuav cia kuv mus nrog kauv mos lwj nyob puag tom hav zoov los? Tub Maiv na, koj twb tsis tsim nyog ua kauv mos lwj mus nyob tom hav zoov na. Koj tsim nyog li cov niag aub liam txwv uas nyob tom hauj sam lub vaj dawb es lawv kho tswb nteeb es quaj tas tus yuav thov mov noj xwb na. Paj Tham, lo lus no no, kuv yeej yuav foob nws ib qhaub ntxiv ntag na, kuv tsis zoo siab li ntag na. Txhob rawm foob ib qhaub ntxiv mas, qhaub no xwb na, peb twb tsis tau hais ib los li. Nws tsis paub kev txhaum li na, ib sij nrhiav plaub ib sij nrhiav plaub xwb na, es kuv tseem tsis foob. Tus neeg zoo li kuv no tseem dawb huv tshaj tej tug hauj sam thiab es koj kom kuv lees kev txhaum tau cas no? Tus neeg es muaj kev txhaum mas yog koj. Koj hais tias kuv tsis paub kev txhaum no, koj tus Looj Tsos koj no, tsis tes koj no, koj los siab txawj ntse no. Koj tus neeg ntawm koj tos kuv tuag koj yuav kuv poj niam xwb mas. Koj puas paub tias yog kuv hluas nkauj lawm ces koj yuav ces hmoov ntuj paub xyov los nrov poog ntawm koj xub ntiag tib yam hmoov kawg. Ua li no, Tsu, neb tuaj no yog neb tuaj tham plaub tham ntug los yog neb tuaj sib ceg rau kuv saib, los yog neb tuaj sib ntaus rau peb saib xwb? Kuv muab ntsia lawm neb tus cai mas coj li poj niam sib txeeb kav qhov ntoo cog xwb. Neb cov cai no me nyuam yaus twb siv tsis tau. Ces kuv hais no rau neb na, yog ib tug ntxub ntxub ib tug ces xav vaj kom siab siab xwb na. Txhais no nrov tom teb chaws no txaj mus rau lub teb lub chaw thiab. Zog. Muab los ntxiv.